ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ YouTube channel Young Mindsna taram nokchari ngasi mayam da ligadawriba wari asi langja ani khakki wari ni wari si haujaraklage thaina mamangaida leibak amada kanagumba nupa amana ningthau amada langja macha ani khak khudol oina pirami langja du yamna phaba makhalgi oirami ningthau dudi aduk phajaraba langja di mapunsi da ukhidri mahangna khudol adubu yamna harauna lawrami usek macha ani dubu yok thangnanaba yingchinnanaba yamna lawsing leiraba usek yokpa nupa amada sinarami matam khara leiraga langja ani du chawrakle mapung mare pharakle yengbadasu hanadagi hena phajare nongmadi ningthauduna usek senaba nupa da hairami usek senaba nupa ai haujikti langja ani sina paibadu yingningle nangna usek ani sida ingit piduna usek ani si amukta paihalu ningthaugi yathangi matung inna nupaduna usek ani duda painaba ingit pirami usek ani dusu makhoi bu yokpirakliba nupaduna ingit pirakpadagi painaba masa khappa horaklami langja amadi atia pakna yamna wangna pairami aduga atoppa langja amana second khara pairamlaga mana hana tonglamba usaduda paitharaktuna amuk tonglami madu ubada ningthaududi ngakpana kham thenglami usek ani dugi lamchattuda yamna khenaribadugi maramdu ningthauduna yamna khangninglami mahangna usek tubu yokliba nupaduda hanglami usek yokpa nupa langja amana wangna pairaga atoppa amana paidribasi karigino usek yokpa nupaduna khumlaklami iningthau masi usek asigi machani mahakti piklingaidagi usasidagi hendoktabani ningthaududi langja ani dubu yamna pamlami yamna nungsirami mahangna ani suba langja aduna yamna wangna paibadu yengba pamlami maram aduna mathangi numitta leibak sin thungna ani suba langja du paihanba ngamba mida mana chauna pigani haina lauthoklami adudagi akhang ahai gyan loksing leiraba miyoi kaya makhoina khangba mahaiduna usek tubu paihanna bahonarami adubu kanamata maidi paklamdi hapta khara leiraga amuk yengbada langjadu ahongba karisu leiramdi langjadu ngaihak pairaga usada hekta tunglami ningthaudu ningba kairami langjadu pairakani haibagi asadu mangkhirami adubu nongmadi ningthauduna angakpa thaudok ama urami mahangna langja anidu yamna wangna punna paiminaba urami mahangna uribadu masasu thajaramde usek yokpa nupadubu magi manakta kaurami nupaduna ningthauda hairami iningthau ani suba langja sisu yamna wangna pairabani nupa amana mahakpu yamna wangna paihanbani ningthauduna langja dubu yamna wangna paihaliba nupadubu magi manakta kauraknaba hairami mathangi numita nupadu ningthaugi manakta puraklami ningthauna mabu khaurangna ngaiduna leirami mangonda pigadaba manadu ningthauna paiduna leirami wari watai sanabadagi langjadubu wangna paihankhiba nupadu icham chamba lomi amani haiba khanglakhi ningthauna mangonda akhang ahai kayagi loksingna paiba ngamhandraba usektu mahangna karamna paihalibano hanglami maduda nupaduna khumlami iningthau aidi cham jaba lomini aidi akhang ahai singumna gyan loksingchu leijade aidi usektuna tongba usadu kakthatjaba khaktani langjadu usadu da tongbagi hainabi leibana mahangna wangna painingdabani usadu kakthatpadagi mahak upai leitabadagi wangna paiba takhibani asumna ningthau aduna langja aduna wangna painingdabagi maramdu khangki wari si matang sita loisinjare